Mae pwynt arhosol yn unrhyw bwynt ar graff ble mae'r graddiant yn 0. Mae yna 3 math o bwynt arhosol, sef pwynt maximum, pwynt minimum a phwynt ffurfdro. Ac mae yna un peth yn gyffredin ar gyfer y pwyntiau arhosol yma i gyd, sef bod y graddiant yn 0, neu, os liciwch chi, byddai llunio tangiad ar unrhyw bwynt arhosol yr ei llinell lorweddol iddyn ni. Nawr, gan fod y graddiant yn 0 ar gyfer unrhyw bwynt arhosol, a gan fod y graddiant yn mathemategol yn cael ei gynrychioli gan dy by dx, mwyn darganfod lleoliad pwyntiau arhosol, be dyn ni angen wneud ydy datrys yr hafaliad dy by dx yn hafal i 0. Ond leith hyn reid lleoliad y pwyntiau arhosol iddyn ni, neith o ddim deithio ni pa fath o bwynt arhosol ydyn nhw. Mwyn ffeindio hyn allan, dyn ni angen defnyddio'r ail ddeilliad, sef d squared y by dx squared. Nawr, os ydy d squared y by dx squared yn llai na 0 ar unrhyw bwynt, dyn ni'n gwybod mae gennym ni bwynt maximum. Ar y llaw arall, os ydy'r ail ddeilliad d squared y by dx squared yn fwy na 0, mae hyn yn deithio ni fod gennym ni bwynt minimum. Wedyn, mae gennym ni'r achos lle mae d squared y by dx squared yn hafal i 0. Nawr, fel arfer, mae hyn yn reid pwynt ffurfdro iddyn ni, ond mae angen cymryd bach o ofal fan hyn oherwydd gall d squared y by dx squared yn hafal i 0 hefyd olygu bod gennym ni bwynt maximum neu pwynt minimum. Gwaith lefel A ydy hyn, a dyn ni ddim angen i ystyried o yn y cwrs yma, Mathemateg ychwanegol. Nawr, gadewch i ni ystyried enghraifft ble dyn ni angen ffeindio pwyntiau arhosol y ffwythiant yma yn hafal i 3x di sgwario tynnu 18x adio 32. Nawr, i ffeindio'r pwyntiau arhosol, dyn ni angen datrys yr hafaliad dy by dx yn hafal i 0, felly ni ffeindio dy by dx i gychwyn. Nawr, i wneud hyn, dyn ni angen differi. Gwiliwch y fideo differu'n sydyn, os ydych chi ddim yn cofio sut i differi. Ond yn yr achos yma, os dwi'n differi be na i gael ydy 6x tynnu 18. Ac felly, os dwi angen ffeindio pwyntiau arhosol, be dwi angen datrys ydy yr deilliad dy by dx yn hafal i 0. Ac felly, gafod y deilliad fan hyn 6x tynnu 18, dwi angen datrys 6x tynnu 18 yn hafal i 0. Wel, yn fan yma, os na i adio 18 i bob ochr, dim adio 18 yn 18, mae 6x yn hafal 18, ac felly mae rhaid fod x yn 18 rhannu fo 6 sydd yn 3. Felly dwi'n gwybod fod yna bwynt arhosol lle mae x yn 3. Nawr, beth yw cyfesurin ar y pwynt yma? Mi gai hwnna i droi am newid i fewn i'r ffwythiant gwreiddiol. Neu fyny fan hyn. Felly, os yw x yn 3, beth yw Wel, mae yn mynd i fod yn hafal i 3, lle os i x di sgwario, sydd yn 3 lle os i 3 di sgwario. Tynnu ffwrdd wedyn 18 lle os i x, sydd yn 18 lle os i fo 3, a wedyn adio 32. Nawr, 3 di sgwario yn 9, felly mae gen i 3 lle os i 9 fan hyn. Tair gwaith 18 yn 54, ac yna adio 32. Felly mae gen i fi 27 tynnu 54 a 32. Felly, beth yw hwn? 27 a 32 yn 59. 59 tynnu 54 wedyn, yn mynd i fod yn 5. Felly, dwi'n gwybod bod yna bwynt arhosol yn y cyfesurin 3, 5. Ond pa fath o bwynt arhosol ydy hwn? Ydy o'n bwynt maximum, pwynt minimum neu pwynt ffurfdro? Wel, i ffeindio hynna, dwi'n ffeindio'r ail ddeilliad, d squared y by dx squared. I ffeindio'r ail ddeilliad, dwi'n differi dy by dx. Ac os dwi'n differi 6x tynnu 18, dwi'n mynd i gael just 6. Ac felly, gan fod hwn o hyd yn bositif, gan fod d squared y by dx squared yn fwy na 0, hynny ydy, dwi'n gwybod wedyn fod y pwynt arhosol am fod yn bwynt minimum. Felly, fydda i ddeud yn hyn, mae 3, 5 yn bwynt minimum. Nawr, un ffordd o wirio hynna, os a defnyddio cyfrifiannell graffigol, mae gen i fi un o hein yn fan yma. Felly, rhaid hwn ymlaen. A be na i wneud ydy na reid yr ffwythiant i fewn, 3 x di sgwario, tynnu 18x adio 32.
na i gael y cyfrifiannau i dynnu llun, y gromlin, a wedyn os na i ofyn iddo fo datrys fan hyn, ffeindio'r pwynt minimum, dwi'n gobeithio, mae'r cyfrifiannau yn mynd i gytuno efo beth dwi wedi ffeindio gynt, ac ydy, mae'n deud fi fod na bwynt minimum yn y pwynt 3,5, a dwi'n weld o hefyd ar y sgrin y fan yna. Nawr, cyn i ni ystyried un enghraifft arall, gadewch i chi gael cynnig ar set o ymarferion. Mae cwestiynau yn dyfynu ar y sgrin yn awr, ac ar ôl i chi gael chydig o funudau i drio hein allan, gewch chi gymharu eich atebion chi efo'r atebion sydd dyfynu ar y sgrin rwan. Felly, un enghraifft arall i orffen y fideo yma, gadewch i ni ystyried y ffwythiant yn hafel i x di cubio tynnu x di sgwario tynnu x adio 2. Nawr, os ydyn ni eisiau ffeindio'r pwyntiau arhosol, peth gyntaf dyn ni angen ei differu hwn. Os ydyn ni'n differu, dyn ni'n mynd i gael 3x di sgwario tynnu 2x tynnu 1. A gawon ni eisiau ffeindio pwyntiau arhosol, y ffwythiant yma, dyn ni angen datrys yr hafaliad dy by dx y graddiant yn hafal i 0. Ac felly gan fod dy by dx yn hafal i 3x di sgwario tynnu 2x tynnu 1 yn yr achos yma, dyn ni angen gwybod pwy mae hwn yn hafal i 0. Nawr, yn defnyddio technegau tygau wan, ffactorio, dyn ni angen par y granfachau i ffactorio y mynegiad kwadratig yma. A wedyn dwi'n gwybod fod hwn am fod yn 3x, lluosi x fan hyn, i gael y 3x di sgwario. Yn olaf fan hyn, mae haid i gael rhywbeth sy'n dyn minus 1, so mae'n drio plus 1 a minus 1 fan hyn. Gyfyd drio hwn allan. Lluosi allan o'n ehangu, 3x lluosi x a gael y 3x di sgwario. Plus 1 lluosi minus 1 a mae'n gael y minus 1 fan hyn. Ydy'r minus 2x yn allan yn gywir? Wel, ddeith hwnna o'r dar allanol, minus 3x, a'r dar mewnol, plus 1x. Mae hwnna yn gywir, cos mae minus 3x adio 1x yn reid minus 2x. Felly dwi'n hapus o fi di ffactorio yn gywir. I ddatrys hwn rwan, unai fod y gromfach gyntaf, y 3x adio 1 yn hafel i 0, neu mae'r ail gromfach, yr x tynnu 1 yn hafel i 0. Dim problem efo'r ail achos fan hyn, mae x yn 1 fan hyn, chydig mwy o waith fan hyn, tynnu 1 i ffwrdd o ochr, ac yna rhannu fo 3, dwi'n gweld fod x yn hafel i minus 3. Felly dyna di cyfesurin x, y ddau bwynt arhosol dwi wedi ffeindio. Beth yw'r cyfesurin y? Felly am newid i fewn yn y ffwythiant gwreiddiol, os di x yn minus 3, mae y yn fod yn, wel, minus 3 di cubio, tynnu minus 3 di sgwario, tynnu x eto, minus 3, a wedyn adio 2. Felly, gan i sgwennu hwn allan y llawn, minus 3 di cubio, minus 3 lluosi minus 3 lluosi minus 3. Tynnu ffwrdd wedyn, minus 3 di sgwario, minus 3 lluosi minus 3. Tynnu ffwrdd rhif negatif yn fan hyn, ffracsiwn negatif yn mynd o'n adio, so adio 3 yn fan hyn, ac yna adio 2. Nawr, lluosi ffracsiynau, lluosi'r llifiaduron ar y top, a wedyn lluosi'r enwaduron yn y gwylod. Felly, minus 1 lluosi minus 1 lluosi minus 1 ar y top yn minus 1. 3 lluosi 3 lluosi 3 ar y gwylod yn 27. Tynnu ffwrdd wedyn, yr un peth fan hyn, minus 1 lluosi minus 1 yn 1. 3 lluosi 3 ar y gwylod yn 9. Adio 3 yn wedyn ac adio 2. Nawr, i ddelio efo hwn rwan, dwi angen sgwennu'r cwbl lots dros enwadur cyffredin. Na i ddefnyddio 27 yn fan hyn. Mae'r ffracsiwn cyntaf dros 27 yn barod, dwi'n hapus efo hwnna. Efo'r ailyn, na i liosi top y glod efo 3, felly mae hwnna fod yn 3 dros 27. Y trydydd un yn fan hyn, na i liosi top y glod efo 9. Wedyn, ar gyfer y 2 yma, na i liosi top y glod, o dos yn ffracsiwn yma, mae'n 2 dros 1, i fod yn onest. A wedyn, liosi top y glod efo 27, dyna mae'n cael 54 dros 27. Felly, cwbl lot at ei gilydd, beth sydd gen i ni? Mae gen i minus 1, minus 3, sydd yn lawr at minus 4. Adio 9 wedyn, fyny at 5. Adio 54, dwi fyny at 59 dros 27. A wedyn ar gyfer yr ail achos, os di x yn 1, mae hwn yn haws i newid i fewn efo. Mae gen i x di cubio, 1 di cubio, tynnu x di sgwario, tynnu 1 di sgwario, tynnu x, tynnu 1 felly, wedyn adio 2. Nawr, 1 di cubio yn 1, 1 di sgwario yn 1. Felly, beth gen i wedi 1 tynnu 1 sydd yn ddim byd, tynnu 1 sydd yn minus 1, adio 2 sydd yn 1. Felly, dwi'n gwybod mae gen i bwynt arhosol, un ohonyn nhw yn 1,1, a'r ail un yn minus 3, 59 dros 27.
Ond pa fath o bwynt arhosol, pa fath o bwyntiau arhosol ydy'r rhain? Mwyn atab hynna, mae rhaid ffeindio'r ail ddeilliad. Yr ail ddeilliad ydy d sgwed y by dx sgwed. Ac yn yr achos yma, gan i ffeindio eto, mi oedd dy by dx yn 3x di sgwario tynnu 2x tynnu 1. Felly differu hwn, dwi am gael 6x tynnu 2. Felly d sgwed y by dx sgwed ydy 6x tynnu 2. Nawr, ydw i am newid i fewn i'r ail ddeilliad hwn i ffeindio pa fath o bwyntiau arhosol ydy'r ddau yma. Felly, ar gyfer y gyntaf, yr un anodd yn hyn, os yw x yn -3, dwi'n gallu gweithio allan fod d sgwed y by dx sgwed. So, yw'n newid i fan hyn yn 6, lluos i -3, ac yna tynnu 2. Na, mae hwn am fod yn 6 treian, sydd yn 2 a minus hynna. So, -2 tynnu 2 yn -4. A gafo hwn yn negatif felly, dwi'n gallu deud fod y pwynt arhosol yma, sef -3 59 dros 27, mae hwnna yn bwynt maximum. Oherwydd y rheol ydy, y prawf ydy, os di d sgwed y by dx sgwed yn llai na 0, mae gen i fi bwynt maximum. Ar y llaw arall, os yw x yn 1, mae d sgwed y by dx sgwed yn am newid i hwn yn hyn eto yn 6 lluos i 1 tynnu 2, sydd yn 6 tynnu 2 sydd yn 4. Mae hwn yn bositif yn fwy na 0, ac felly mae'r ail bwynt arhosol, sef 1, yn bwynt minimum. Yr rheol ydy, y prawf ydy, os di d sgwed y by dx sgwed yn fwy na 0, mae gen i fi bwynt minimum. Felly dyna fi wedi ffeindio y ddau bwynt arhosol a di categoreiddio nhw. Ei wirio beth dwi wedi ffeindio fan hyn drwy ddefnyddio'r cyfriniannell graffigol. Os na i deipio mewn yr hafaliad gwreiddiol fan hyn wan, x di cubio, tynnu x di sgwario, tynnu x, adio 2. Os na i ofyn i'r cyfriniannell blotio hwnna wedyn, gan i gael chwyddo fewn ychydig. Fan hyn, gan gweld ffwythiant a'i bwyntiau arhosol ychydig o well. Dwi'n gofyn gyda fi 1 bwynt maximum ac 1 pwynt minimum, a na i wirio lle mae'r pwynt maximum yn gyntaf. Nawr, roeddwn ni'n ffeindio fod y pwynt maximum yn -3 59 dros 27. A mae'r cyfriniannell yn gwirio hynna, -3, -1.3 yn eladron, a 59 dros 27, ia, ychydig dros 2, dwbl 27 yn 54, felly 59 dros 27 ychydig dros 2. A wedyn, gwirio lle mae'r pwynt minimum, dwi'n gobeithio hwnna'n 1, yn ôl yn cyfrifiadau i. Ia, mae cyfriniannell hefyd yn cadarnhau hynna, mae gen i fi pwynt minimum yn y pwynt 1. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.